Wow, das ist alles toll.
verme. Alsjeblieft, staat er in de kop. Hoe is 'n strafskop geloop? Wat het hier ek daar was hier daylight. I am so dirty. Hier voel ek wat. Guys, I have an idea to climb on that. Yeah. Come on.
Taki konstią. Jest tam. Tylko skor! Tylko skor! Mooi, kijk hem aan, boys! Axel, kom Ja, inderdaad. Ik denk ook wel cool. Leuk zo, oké. We zien je aan de titel moest niet 3 tikken. Dat is zo Laat hij hard op! Robert, de Johansson! Hier rechts! Je laat zien in de grond! Hij komt voor je Wait! Stop, Daniel! Stop! Ja, dat valt Stefan niet. Wacht, je hebt een roze check. Wacht, dit is Steven's foul. Dit is zo uit de fout. Hij is zo scared. Nee, moet niet. Ah, dat is cheerleader. Wacht, dan ga ik een stukje. Anders kijk ik zo niet aan je ook zo kop. Ja. Ja. Oh, kijk op.
Dames en heren, ek vra dat al die ouers agter die barrier sal beweeg. Die wedstryd sal nie voortgaan tot die geskuifde groot. Julle gaan my moet help. Ja, nou, dan gaan die game stop hoor. Gaan ons luister na jou. Julle gaan my moet help. Nou vir raas, jy maar kyk maar daar. Hoekom? Wat jy nou nog ons kant toe op jou plaas bly net aan. Luister, toe jy gekom het. Hæ? Toe jy gekom het. Ja, ek het gebel. Wat? Ja, hier is my stap. Die manne, nee, man, hier voor. Ons wil nou huis. Ja, bejaardes. Kom jou, my stukje alsjeblieft. Want die is zo aanstok. Ik wil uitvallen. Oh no, dat daar komt. Yes, kijk eens. Ja, dat is mijn Robben. Let's volley. Let's volley. Let's volley. Jebben! Hou op! Aqua volley Staat zo makkelijk. Aqua. Hij is nog niet, Danny. Hij is daar, die kar. Nou, echt een maatje. Mamma mia. Papi, bij mij. Jawel, ik doe. Waarom gezien? Stop! Ik heb het waarom gezien. Maar promise jy sal hom weer vir my sien. Ek word ongeval. Ek kom hier. Wat maak julle? Ek sê jy klop groot. Kap al sy nagklere. Dat hy sy kolgat Fransie. Stout.
die kop, met die stop in de kop geslagen. En weer kan je staan. Bless you. Maar ik denk dat ze op deze video's Kijk wat hij zegt. Deze is een super. Wat jij ziet!
vraag wat jy weer rook wat jy vir my like het. Maak so wel kyk. Jong nog jonger was nog nie so baar toe gegaan het. Ek kan doen dat almal like het vir my saak is. Dis eintlik vandag kom ek nog net vir 10 like so. So my wat. Man. Jy sê ja. Hy het nie gekom. Ja, nie maar by my like het wat dan sou wees en ek. Wat jy by my doen hier in Suid-Afrika is nou wel. Ek kan hier nog. Hij staat zo tegen me. Dat wat hij mag. Net geslapen. Ek praat met die reg. Hy maak kak besluite. Waar ons nie sy hom nie. Los. En hy die nek aan. En die tweede keer. Pas. Yes.
Lekker Kevin! Adrie Hey Kevin, lekker hier zo. Hou nou net vir jou papa. Kom hier. Perfect. Oké. Nee, zeker leuk. Christian! Christian! Doei, kijk. Doei. Niemand kijk. Heb je niet gaan halen? Wat doe je? Wat betekent dat? Jij weet. Ik heb het uitgehaald. Wat ben je maar los, man. Wat dacht je van jou sigaretten? Doei, hoe kun je die kind vragen wat betekent dat je weet? Doei. Hij wordt als huis gezin uit, hoor. Maar nu kan ik in jou. Ik stuur hem nou al. Ik kwam uit wat het kwam van buiten. Kom Sienna! Kom maar Andries! Wanneer je altijd met jou drone. Ja, check eens. Dit is een record. 60-60. Wanneer je dat checker ziet, dan kun je niet resisten, maar als je zo in de ons. Ja, dat was een bad lekker. Waar? Hey man, pak die bal. Dit voetbal. Kom dan. Kan je naar weg? Hoi man, hoi. Ek gaan dadelik my versekering kanseleer.
Dit skrap, groot skrap, groot! Kom, direct! Kom Felice! Kom, Robert! Kom, Andrew! Jij! Jij, kijk! Kom Felice! Damn, okay. Robert! Maar dat is nog altijd elke skram van. Of is dat stress? Hoi Robin! Kom Jelle! Ja, dank je. Is niet een nokkie. Hij schreeuwt, hij staan. Kom Felice! Blijf buiten op lijn. Ja, Nokkie! Nokkies! Weet je wat, brother? Lucht! Hoi! Kom Felice! Hoor ik wel, mes. Ga daar weg! Ga daar weg! Hoogslakker! Kom Felice! Kijk. Ja, zo. Jullie moet daar, kom voor de bal. Kom Felice! Lekker squeeze boys, kom! Kom!
Hulle tannie. Nou moet je naar ver, boys! Dit is trouwens wat ik vind. Ik wil wijzen van hulle kan alles maak. Kom Felix! Kom Felix! Vanaf, nou vanaf. Laat na julle! Nee, bal. Lekker Rickert! Je rekker, je ver! Ver, je ver! Over de selectie! Kom op Felix! Wat terug! Dank u. Gooi die bal voor je stroom! Dank u. Dat is toch klap. Robert, zet op voor, Robert! Ja, dat is klaar. Net. Dank je! Lekker Felix! Ik kan niet een bal spelen. Het is een vrijschop! Kom Felix! Kom Felix! Kom Felix!
Doe je kabels. Ja, dan kan je even. Hulle kan wag tot maandag of op 6 uur. Maar 6 uur moet hy nie aan dit sit so net. En dan waar op het berg, op het berg. Boy, what's that? Hey, watch it. Ja? Watch it. Al net genoeg, dus ek mooi hoop staan. Ik zal zien als alles zo veel wegsteken. Vanaf. Gehold die niks nie, kom blaas. Weet ons die bal gehad? Hy moet die bal gesteel, hy kom skiet die blaas. Dirk. Robert, stel op julle kop en kyk. Hou julle kop op bo. Reg. Julle kan! Robert, jy's nie moeg nie! Kinderroomhuis. Roomhuis. Kinderroomhuis. Ja, Robert het weer roomhuis. Ja. Hou julle kop, JJ, kyk, praat met hom aan die kant. Robert, praat. Praat met mekaar. Laat me niet
Nou, wat nou? Ja, hulle het 10 minute terug voordeel gekry op hulle bal. Mami, Oh, voilà. yo. Gaan nou so lekker doen as hulle wil. Jy swing op daarmee. Nee, dit is nie sy speelding nie. Ja, ek slaan hom en hy los hom. Ja. Afverlies! Mis. Vat die bal. Kom Feliz! Ja, doen we. Los het zo. Ja, het is sterk spanning hierdie teen mekaar. En dan vryf mekaar. Ek weet wat die karosyn is, ons het nog twee wiele. Anders is twee wiele. Wat is er in jou? En hulle het gesê Andere Tito, hoe komt ja, dit is een bak. Daar is nou. Daar kan nie. Grypyl Roos 14-13 vir my. Ja, maar dis net so taai daar so. Come on. Come up. José. Kom Feliz! Maar niemand het seer nie. Kom van die veld af.
There's no. Nee.
Ja, hij is niet links of rechts, maar die hoogte was het. Hij heeft gelijk op een Jan, jij moet ver! Daar komt hij dan! Kom Feliz!
Kom Felice! Kom Felice! Vra asseblief die ouers om op die reëling te wees, asseblief staan weg van die veld, ons is die pas en ons kyk rechters. Kom Felice! Kom Felice! Nee, ons is 7. Sonder Kom Felice! Kom kort. Mooi julle! Wat 'n boetie. Wat is die maas? Ons stem is al weg. Sy laaste kyk in sy lewe na twee.